Selamat jalan ma di Oma. Tangiangkon hami do Oma. Sehat hami Tuhan i, asa sehat-sehat hami. Ganjang umur da. Selamat jalan, tenang di samping Bapa di atas sana. Tidak lupa dosa sama kami, Bu. Kirim salam kami sama Bang Doli, Bu. Ceritakan sama Bang Doli sama semua pengeluh kami yang kami. Selamat do Oma, Oma Buntu. Songon ho di lambung ni Tuhan i, sai parjambar ho di Tuhan i da Oma, Oma Buntu. Oma, sai anggiat ma hami songon ho i boi. Angka ajar-ajar na uli na saleleng on, Oma, sai i ma diuntong hami da Omaku. Tu saluhutna parjolo hita, ala dilehon tingki di hita sahat tu bagasan partingkian on, tongtong dilehon di hita hahipason. Tarlumobi di bagasan partingkian on, na mangkaholongi i ma bangke ni inanta na dua na taholongi sian hami, sisaritangiang ma hita. Sai sehat-sehat ma hami saluhutna, sai hasea ma hami tu joloan on. Boi hami marsada dohot angka sude pinomparmon. Makasih ma. Selamat jalan ma, Ompung. Horas ma salam tu hami angka na tinggal. Ompungku na burju, selamat jalan ma da, Ompung. Horas ma di hami angka pinomparmu. Ganjang umur nami, Ompung, songon ganjang umur ni tangiangkon hami, Ompung. Asa mardame-dame hami angka pinomparmu da, Ompung da. Tangiangkon hami tu Tuhan i, Ompung. Asa jolma, gabe jolma hasea hami. Tangiangkon hami tu Tuhan i da, Ompung da. So boto ate do non kade. Ompung on memang nga berhasil di hita sude. Jadi gellengna sude, mangoli be, mangoli be. Jago do ompung on. Molo ada salah kami, maafkan ya, Ompung. Sama orang mama di Kalimantan, bapak sama adik ya, Ompung. Oma na burju. Na burju, oma na. Pas sama na burju dia ke penumpang, oma. Selamat jalan ma tutu ya. Horas ma hami sude angka pinomparmu. Sehat-sehat. Ya, sehat-sehat. Songon. Na mangadopi-adopi omak tolong di molo borhat on. Omak. Selamat jalan ma di ho da, Omak. Sude hami angka pinomparmu. Dison do, pengurus. Alai adong ma dison ni na hurang pinomparmu. Tanggal 2 na Rabu i pagi, hulehon ho mangan, martangiang hita, jala mangido sala ahu tu ho di ngolumi. Asa dibege ho tu sipareonmi ma hupatinggi suarangku. Maaphon ahu da, Oma, molo adong angka na kesalahanku, angka na sipahomu, angka siahelam, maaphon ahu molo tung dopotonmu ma Tuhan i, manghoras ma tu donganku tu ho. Selama ini kau nggak bilang masih hidup bapakku kalau aku lihat ompung. Sampai sekarang. Kamu sedihku. Sedih, pun lagi sakit, tapi diusahakan nggak ikut ke sini, Pung, untuk lihat ompung terakhir kalinya. Selamat jalan ya, Ompung. Sehat-sehat semua ya, Ompung. Tuhan Yesus menyembuhkan mamaku ya, Ompung. Terima kasih ya. Selamat jalan ya, Ompung. Sehat-sehatlah kami yang Ompung tinggalkan. Selamat jalan ma, Ompung. Jala sehat-sehat ma hami, keluarga na tinggalmu. Jala lengket jang ni umur. Nian molo didok pe hata, ai so nibege ompung be. Ai tangiang nama. Lebu dibasa Tuhan i, asa dijalo Tuhan i ompung i. Huingot dope tingki mangoli ompung on. Molo ro iba songon i, langsung ma ompung on di nangke margunggung demban sude boi niba ibana. Ala ni las ni rohana di, ala tingkina rohana. Selamat jalan ma dainang, selamat tinggal ma di hami na ditinggalhon. Sai ganjang ma umur nami sude pomparanmu na ditinggalhonmu. Jadi do, Oma, pas do langsung songon i do misi jumpa. Adong pe hata, adong pe jumpa. Alai ingkon paksa do hono. Alani di parsirangan ni. Dison marcarita ma jo anak ni sampulu ate, Oma. Sabotulna. Mau sitolu rakku. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Mangkahorasi ma ho tu angka pinomparmon. Songon i ma, mauliate. Molo adong kesalahan, kekuranganku, Inang, maafkanlah. Di Tuhanta. Selamat jalan ma, Oma. Sebenarna, ala di pojok ni pikiranku do, molo di rohangku sude, ndang huboto dokkon-dokkon. Ndang laho mengilu be tu ahu. Di botong songon i be. Alai na paling utama ma, molo lewat ma tu jabuan, meleili ma annon tu jabuan. Ndang huboto be i sude parangkenan. Ndang huboto be. Sidohononku tu ho, Ompung, hudok pe hatangku tu ho so nang begeonmu. So adong lapatanna hudok hatangku marganjang-ganjang. Ho i mandok selamat jalan ma tu ho da, Ompung. Selamat tinggal ma di hami, mangkorasi ma salam tu hami. Ai so huboto nian aha dohononku be tu ompung on. Ai memang ahu era bangga do ahu gabe pahompu ni ompung. Parbanggaanku ompung, holan nion ma nian, anakku ma nini parjolo hurasa na ia bingku ompung. Jelas i do. Jala sehat-sehat hami tu joloan on. Ompung, pasahat tabekku tu ompung doli da, Ompung. Ompung, pasahat tabekku tu ompung doli da. Paboa ma na songon dia hami na tininggalhonmon. Inang, pasu-pasu ma inang, tangiangkon, arihon amang. Ndang adong na satantu be. Ndang adong, ndang idokkon ia parumaen na tingki ngoluna. Idok do, di hana do nang ahu idok tingki inang. Sai na, ndang na pola, ndang unang segak ho. Paribanku do ho, inna do inang da. Jadi, asi ma roha ni Tuhan. Na tua-tua, Ompu Orlan Purnapitu. Songon ahu sebagai abangmuna, las rohangku. Jelas ni rohangki, dohononku cuma tok mauliate tu hamuna saluhutna angka na hutuduhon. Mauliate ma di hamu angka ibotongku, songon i angka laengku. Las i tutu. Martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita hombar ma di almanak ni hurianta di bagasan sadari on. Matius 11 ayat 29, didok do songon on: Jangkon hamu ma augangku, marguru ma hamu tu ahu, ai na lambok do ahu, jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Pikullah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. I do yang sahatna. Di hita na pungu di bagasan Jesus Kristus, marhite hata ni Debata di bagasan sadari on, naeng diondolhon tu hita pribadi lepas pribadi, sude na tinompa marhite di tonga ni pardalanan ni ngolunta, ingkon manaon ragam ni tantangan, parungkilon nang angka na masa di tonga ni sipingkiranta. Tuhan, di ma nami, pasahaton nami ma tu Ho, Tuhan, na boru nami on, asa hami ma imana tu siamunmu, bahen ma imana marhajojor, imana na tu halali. Tarlumobi ma Tuhan, di ma nami, di pomparan ni na boru nami on, lehononmu di nasida torang ni pangkirion, lehononmu hahipason, asa boi Tuhan di bagasan ari sadari on, di na mamungka ulaon ni na boru nami on, marhahipason di angka pomparan nami na laho mangulahon, gabe tau las ni roha di nasida, tau pujian Tuhan nami Tuhan. Nami husombahon hami tu Ho, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amin. Oke, langsung keluar. Keluar, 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 keluar. Di angka endemuna, borumuna, dohot angka beberemuna. Las rohanami mamereng hamuna di parjongjongmu, i ma di parsaurmatuaon ni natulang nami. Jadi na rohanami asa ro hami songon manomba hamu hulahula nami. Molo tung pe holan tang marsomba hami sian angka gellengmu pamoruonmuna, las ma rohamuna. Gabe, gabe. Amang pargonsi nami. Asa ro hami manomba hulahula nami. Baen ma jo amang na hombar si. Tu amanta soripada, inanta soripada, aluhon damang jo tu pangisi ni huta on. mangaliat di pogu ni alaman ni parboruon nami dison. ma hami ate songon pasahathon siboan-boan nami ate, amangboru. Gabe. Ba, hami do mangido gondang nami. I do. Parmusik nami. Jadi hami gondang hombar. Tu raja nami on, baen lagu-lagu. Gabe. Lagu-lagu huria i. Segala puji syukur. Iya. Jadi, di hamu amangboru nami. Gabe tulang, gabe. Alana naeng ro ma hami mamboan siboan nami tu pamoruon nami. Baen hamu ma na hombar tusi, baen hamu ma gondang somba dohot mula-mula i. Baen gondang mula-mula, gondang liat, padomu ma. I do. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Di naung sahat na borateamuna tu hami, di mamparhitehon naung saur matua namboru nami di apala tingki on. Tangiang nami antong tu Amanta Pardenggan Basa, anggiat di pudian ni namboru nami on, sai jumpa na jinalahan ma, jumpa dapot na niluluan, hela nami dohot boru nami. I ma di angka na laho berencana mangulahon angka ulaon na hombar tu baradan ni angka ompunta sijuljul tu baradan. Jadi on amangboru, pasahat hami ma tu hamu. Silas ni roha nami di ulaonta sadari on. Gabe, gabe. Hupatupa hami do dison ulos tanggo rambu. Anggiat marhite tangiang nami tu Tuhan i, dijalo Tuhan i tangiang nami tu namboru nami naung saur matua on, asa anggiat on diain tu lambungna tu hasonangan saleleng-lelengna. Dison hupatupa. Lelehu. Ro do hami dison simatua ni borumuna sian marga Sijabat. Jadi molo sian hami marga Sijabat torop so piga, uli ma rohamu di haronami, ndang pola nangkin songon marga Sinaga haronami marsektor dohot marketua, sude do hami ketua, sude do sian sektor, na sude on sian seni sektor. Kebetulan tadi undang hamu sian Tandarabun. Sahat do. Iya. Bisa. Ayo. Nah, nah. Matua ni natua-tua nami. Asa marsanggul marhata hami. Baen ma musikna na hombar tusi. Amin. Nunga tarbondut hamatean tu bagasan hamonangan. Jo hamatean, di dia do sorokmi? Jo naroku, di dia do hamonanganmi? Alai dosa i do sorok ni hamatean. Dibahen i mauliate ma rohanta tu Debata, na mangalehon hamonangan tu hita marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo suda do angka taonmu, alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on, jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on naung jinumi tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on, jala nunga ditinggalhon arta na olo buruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami, asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinaradem, jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho panjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardamotan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison, i ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, angka alealena ro di sude angka na solhot tu ibana, asa unang mate nasida ala ni sitaonon on. Sai taiti jala togu ma roha ni hami on tu Ho, asa lam malum rohanami di inganan na sonang di lambungmu. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma. Ditutup ma barang, marende hita sian nomor 195. Jalan, jalan, jalan. Putar, putar. Ho na martua i, na maradean sian ulaon i. Ale hotna na pitu. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Ale Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma rohamu di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Partingkian on pinasahat ma di hamuna keluarga laho mandabu tano manang tabur bunga di bagasan hata ni Debata dohot haporseaon. Babuda, inanguda, bisa berurutan. Langsung ke sana udah. Udah. Udah, maksudku dung sae usap ma. Usap. Siapa yang berkompetensi? Jauh ke Bang. Bang, dah mana? Jauh, Bang. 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 Memang betul lagi. Saya mau tunggu. Kan? Oh. Kan aja kan.